Halo, saya Dr. Abi dari Halo Dokter. Nah, di musim pancaroba seperti ini, cuaca kan lagi gampang berubah nih. Dikit-dikit panas, dikit-dikit hujan. Cuaca yang kayak gini ini yang bisa bikin kita gampang drop dan mudah sakit batuk. Kalau tidak hamil sih bisa tenang minum obat batuk. Tapi kalau yang batuk itu ibu hamil, wah ini harus hati-hati. Karena apa aja yang masuk ke dalam tubuh, termasuk obat, bisa memberi dampak bagi pertumbuhan janin. Apalagi ibu hamil muda. Di kehamilan trimester pertama atau 12 minggu pertama kehamilan, organ-organ vital janin itu sedang terbentuk. Makanya harus lebih berhati-hati dalam mengonsumsi obat. Malah, ada beberapa jenis obat yang nggak boleh dikonsumsi sama sekali oleh ibu hamil. Lantas, selain minum obat, ada nggak sih cara lain untuk mengatasi batuk saat hamil? Nah, pada kesempatan ini, simak penjelasan saya mengenai cara mengatasi batuk saat hamil. Cara yang pertama, mandi air hangat. Selain membuat tubuh bunda terasa lebih nyaman, menghirup uap hangat juga bisa membantu melegakan pernapasan saat bunda terkena batuk. Lalu yang kedua, berkumur-kumur dengan air hangat yang diberi garam. Larutan ini bisa membantu untuk meredakan radang tenggorokan akibat batuk yang terjadi pada ibu hamil. Terus kalau lagi ada waktu, bunda bisa coba untuk buat sup ayam. Sup ayam yang disantap selagi hangat bisa membantu melegakan pernapasan. Selain itu juga membantu mengurangi radang yang terjadi karena batuk dan nutrisi di dalamnya membantu untuk proses penyembuhannya. Kalau misalkan lagi nggak ada waktu, coba seduh teh hangat yang rendah kafein, kemudian dicampur dengan perasan lemon atau madu. Nah, biasanya batuk juga kan suka mengganggu banget tuh kalau malam hari. Saya sendiri kalau misalkan lagi batuk-batuk pas malam hari kan keganggu banget tidurnya. Besok aktivitas jadi nggak enak. Apalagi untuk ibu hamil memang membutuhkan sekali istirahat yang cukup. Nah, untuk menyiasatinya, terutama kalau misalkan batuk dari bunda ini adalah batuk yang berdahak, coba tumpuk beberapa bantal di belakang punggung agar posisi kepala jadi lebih tinggi. Nah, dengan begini cairan dahak bisa dicegah untuk mengalir ke dinding tenggorokan, sehingga nggak gampang gatal tenggorokan dan tidak memicu batuk. Nah, jangan lupa juga untuk menjaga kebersihan rumah, terutama di kamar tidur. Karena kotoran dan debu yang menempel di kasur, menempel di gorden, kipas angin, atau AC yang jarang dibersihkan bisa juga memicu timbulnya batuk. Apalagi kalau bunda sudah memiliki riwayat alergi sebelumnya. Nah, yang terakhir, kalau memang kondisi bunda sudah tidak memungkinkan lagi untuk ditangani dengan cara-cara alami seperti tadi, bunda disarankan untuk segera berkonsultasi pada dokter supaya bisa mendapatkan penanganan yang sesuai dengan kebutuhan ibu yang sedang hamil. Oke, sekian dulu informasinya kali ini ya. Kalau bunda masih punya pertanyaan soal kehamilan atau kesehatan lainnya, jangan ragu untuk tanya dokter langsung di aplikasi Halo Dokter. Download aplikasinya di Play Store ya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe.